Каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех юратнӑ радио итлекенсем тӳрӗ эфирта сирӗнпе пӗрле ирхи салам кӑларӑм тата, паллах, Вася Васин. Алена Арсентьева тӗнчере пин-пин халӑх. Пысӑк халӑхсем те пур, вӗтӗ халӑхсем те пур. Анчах та апла пулин те пӗр халӑхшӑн питӗ кӗтнӗ самант ҫывхарса килчӗ. Ҫапла, паян эпир сирӗнпе чӑваш чӗлхи эрнине пуҫлатпӑр, туссем. Ҫавӑнпа та пурне те, пурне те эпир чӑн малтанах саламлатпӑр. Ыран вара эпир шӑпах чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ чӑн та вӑл чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ кун. Уяв. Чӑн-чӑн уяв. Ҫак кун, паллах ӗнтӗ, пирӗн чи паллӑ, чи пултаруллӑ, чи маттур, пуҫаруллӑ ҫын Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ. Ҫапла, ҫавӑнпа та, туссем, паллах, эпир паян чӑваш чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Эпир пурте чӑваш чӗлхине пӗлетпӗр. Унпа юрататпӑр. Усӑ куратпӑр. Анчах та вот эсир еплерех шутлатӑр, хӑвӑра мӗнлерех хаклатӑр? Эсир чӑваш чӗлхине аван пӗлетӗр-и? Вот ҫак тӗп ыйту паян пирӗн. Диктант ҫырса пӗлме пултаратӑр. Кам миҫе паллӑлӑх тӑван чӗлхене пӗлет-ха? Ҫак диктанта, паллах ӗнтӗ, ӑна тӗрлӗ учрежденисенче те ҫыраҫҫӗ, унсӑр пуҫне килте те ҫырма пулать. Мӗнлерех майпа? Каярах каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ. Ҫапла ирхине ирех вӑранма, чӑн та, илемлӗ юрӑ пире яланах пулӑшать. Ҫавӑнпа та, туссем, вӑранатпӑр хаваслӑрах. Савнӑ тус ытамӗнче Кӗрлесе вылять тӗнче. Ахӑрсах-ши туйӑм ҫав Вӑрттӑнлӑх ҫинчи суя. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Ҫеҫке ҫӗмӗрт ҫурнӑ чух урама савни эс тух. Астӑватӑп иртнине, хӗрелсе чуптунине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрен хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрен хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Савнӑ тусӑм, савнӑ чух, асилӳ хӑварнӑ чух, тӗлпулу самантӗнче, туйӑм ҫын ҫунатӗнче. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату капӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату капӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче. Салам! Тепӗр хутчен ирхи салам тетпӗр эпир пурне те. Аса илтеретпӗр паян эпир чӑваш чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах паян чӑваш чӗлхи эрни пуҫланать. Сап салам тепӗр хут туссем. Диктанта вара, акӑ ҫак чӑваш чӗлхи кунне халалласа диктант ҫыратпӑр эпир ҫапла вӗт. Ҫак диктанта вара паянах ҫырма пултарать тӑван радио хумӗсем ҫинче кӑнтӑрла. Апат вӑхӑтӗнче киле ҫитетӗр хӑвӑртрах, хутпа ручкалла тытатӑр, вара радио хытӑрах ярса, лайӑхрах илтӗнтӗр тесе, вара йӑлтах сӗтел хушшине ларса ҫак диктанта ҫырма пултаратӑр. Анчах кунта ятарлӑ йӗрке пур, Вася, пӗлетӗн-и? Ахаль хут ҫине ҫырма юрамасть. Мӗнле хут ҫине ҫырмалла тата? Кун пирки эпир кӑшт каярах пирӗн хӑнаран ыйтса пӗлетпӗр Каллех вӑрттӑнлӑх. Ҫапла. Ҫавӑнпа та туссем пиртен ан уйрӑлӑр. Чӑваш чӗлхи пирки, паллах, нумай калаҫма пулать. Мӗн чухлӗ ҫул хушши ӗнтӗ вӑл шӑранса, туптанса пырать. Ӗмӗр-ӗмӗрӗпех асатте-асаннесен чӗлхи халӗ пирӗн пата куҫнӑ та эпир те унпа усӑ куратпӑр, туссем. Вот айтӑр-ха эпир те, паллах, чӑваш чӗлхине нумай сӑвӑ халалланӑ. Нумай поэт, нумай ҫыравҫӑ ун пирки. Эсир вара, туссем, сирӗн шухӑша пӗлес килет, сирӗн сӑвӑсене вулас килет. Мӗн ҫырма пултарӑттӑр паянхи кун чӑваш чӗлхи пирки? Вот чӑваш чӗлхине халалласа пӗр-пӗр сӑвӑ ҫырма пултаратӑр-и эсир? Чӑнах та ҫак чӗлхепе усӑ курма пӗлетӗр-и? Вот пирӗн питӗ пӗлес килет чӑнах та. Чӑваш чӗлхи пирвайхи кӗнекине ӗне ҫисе янӑ тет. Кун пирки пӗлетӗр пулӗ, ҫапла вӗт. Питӗ нумай юмах-халап ҫӳрет кун пирки. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пӗрремӗш букварьне вара Иван Яковлевич Яковлев ҫырма пултарнӑ. Ӑна, паллах, пулӑшаканӗсем те пулнӑ, унӑн вӗренекенӗсем. Вӗсен хушшинче пирӗн паллӑ поэтӑмӑр Константин Васильевич Иванов та пур, сӑмах май. Иван Яковлевич Яковлев пирки тата мӗн палӑртса хӑвармалла? Вӑл пӗрремӗш чӑваш шкулне уҫнӑ Чӗмпӗрте чӑваш шкулӗ пирки те асӑнса хӑвармаллах. Ҫапла. Шӑпах ҫавӑнтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш интеллигенцийӗ унта вӗреннӗ тесе калас килет. Чӑнах та чӑваш халӑхӗн маттур ывӑлӗсем, маттур хӗрӗсем питӗ нумайӑн йышлӑн вӗренсе тухнӑ. Шӑпах Чӗмпӗрте вӗсен хушшинче Трубина Мархви, Константин Васильевич Иванов, Федор Павлов, ҫапла Яким Максимов Кошкинский, чӑнах та питӗ нумай паллӑ ҫын шӑпах Чӗмпӗрте вӗреннӗ. Ма тесессӗн вӑл ӗнтӗ тӑван чӗлхепе вӗрентекен шкулсенчен Чи пӗрремӗшӗ. Тата пӗрре тесе калас килет. Тӗрӗсех. Урӑх вӗрентмен те чӑвашла, тӑван чӗлхене урӑх ниҫта та вӗрентмен. Анчах та, Вася, паянхи куна илсессӗн, хӑшӗ-пӗрисем, пӗлетӗн-и, уйрӑмах ҫамрӑксем пулӗ, мӗн тума чӑваш чӗлхи кирлӗ теҫҫӗ? Ун пеккисем те пур пирӗн хушӑра. Ун пек калакансем те пур, тупӑнаҫҫӗ чӑнах та. Ак хулара пулсассӑн вара ватанакансем те пур. Кун пирки те каласа хӑварас килет. Апла пулин те паянхи кун вара ак пӗлтӗр виҫӗм ҫул, тӑватӑм ҫул ҫак ҫулсене каялла кайнӑ ҫулсене илсессӗн вара паян эпир каллех каялла таврӑнатпӑр. Хамӑр кам пулнине чӗрепе, чунпа туйса илетпӗр. Ҫапла Ку вӑл питӗ савӑнтарать. Ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр, вӑтанмастпӑр. Ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вот туссем, сирӗншӗн вара чӑваш чӗлхи мӗнле чӗлхе-ха вӑл? Паллах, чӑн малтан вӑл тӑван чӗлхе. Хӑшӗ-пӗрисем вара тӑван чӗлхе пулмасан та пултараҫҫӗ, ун пеккисем те пур. Вот ман паллакансем хушшинче пур. Вӗсем Мӗнле вӑл тӑван чӗлхе ҫук? Ҫук, ҫук, ҫук. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе мар тесшӗнччӗ. Вот. Тӗслӗхрен хулара пурӑнаҫҫӗ, вӗсем вырӑсла калаҫса ӳснӗ, анчах та халӗ чӑвашла вӗренеҫҫӗ. А, ҫӗнӗрен. Интереслӗ, интереслӗ. Пӗр анне, ҫапла вӗт-ха, ҫын пурнӑҫӗнче пӗр анне. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пӗр тӑван чӗлхе. Ытти чӗлхесем вара вӗсем вӗреннӗ чӗлхесем. Паллах, эпир вырӑс чӗлхине вырӑс чӗлхинчен ютшӑнмастпӑр, апла пулин те тӑван чӗлхе вара вӑл чӑваш чӗлхи. Ҫапла, пӗр чӗлхе вӑл пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тесе ахальтен каламан пуль. Виҫӗ чӗлхе виҫҫӗ, тӑватӑ чӗлхе тӑваттӑ, пиллӗк чӗлхе вуннӑ. Ҫапла, туссем, эсир вара хӑвӑр сӑвӑсене ӑҫта ярса пама пултаратӑр? Паллах, ВКонтакте сайта, Тӑван радио ушкӑнне. Эпир вара вӗсене вулӑпӑр, киленӗпӗр. Сирӗн чӑваш чӗлхи еплерех-ши ҫакна курӑпӑр, тӗрӗслӗпӗр. Халӗ вара, туссем, тепӗр пӗр чӑвашла юрӑ эфирта янрать. Сывӑ пултӑр чӑваш! Чӑваш юрри-ташши. Сывӑ пулччӑр чӑвашсем! Тӑван енре туссем юрласчӗ куллен чӑваш юррисене. Юрласчӗ те ай киленесчӗ вӗсен илемлӗ кӗввипе. Юрласчӗ те ай киленесчӗ вӗсен илемлӗ кӗввипе. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Тӑван енре туссем ташласчӗ куллен чӑваш ташшисене. Ташласчӗ те ай савӑнасчӗ пӗрле чухне тӑвансемпе. Ташласчӗ те ай савӑнасчӗ пӗрле чухне тӑвансемпе. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пулччӑр чӑвашсем! Юрри, ташши, чӑваш тӗрри! Тӑван енре туссем курасчӗ куллен чӑваш тӗррисене. Курасчӗ те ай тӑхӑнасчӗ тӗрӗллӗ ай кӗписене. Курасчӗ те ай тӑхӑнасчӗ тӗрӗллӗ ай кӗписене. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр чӑваш юрри-ташши! Халӗ вара пурте пӗрле юрлатпӑр, туссем! Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Халӗ вара пурте пӗрле! Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Паллах, эпир темиҫе хутченех каларӑмӑр, чӑваш чӗлхи пӗлӗвне тӗрӗслес тесен кӑҫал кӑҫал кӑна мар, ӗнтӗ темиҫе ҫул хушши эпир диктант ҫыратпӑр, чӑвашсен пӗрлӗхлӗ диктанчӗ. Кун пирки вара тӗплӗнрех ак ҫак сюжета пӑхса пӗлӗпӗр. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне пиллӗкмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах чакни сисӗнет. Акцие йӗркелекенсен шучӗпе пурне те пухса диктант ҫыртарни чӗлхе пӗлнин шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗтӗм чӑваш диктантне икӗ майпа ҫырма пулать. Пӗри хӑнӑхнӑ мелпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Шупашкарти Николай Никольский ячӗллӗ професси колледжне ҫитсе ҫырма пулать. Тепри – радио итлесе. Тухса ҫӳреме май ҫуккисем валли ку. Ҫав вӑхӑтрах 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радион тӳрӗ эфирӗнче диктанта тимлӗ итлесе ҫырма пулать. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Диктанта ятарлӑ бланксем ҫине ҫеҫ ҫырма юрать. Вӗсене экран ҫинчи ҫулпа тупса пичетлесе кӑлармалла. Алӑран ҫырнӑ текста диктант вӗҫленнӗ хыҫҫӑнах скан урлӑ кӑларса диктант 2017 пӗчӗк йыт Яндекс Пӑнчӑру адреспа ярса памалла. Кая юлнӑ ӗҫсене йышӑнмӗҫ. Ҫавӑнпа та 15-20 минутра текста яма ӗлкӗрмелле. Ирхи хӑна. Халӗ вара ку акци пирки тата тӗплӗнрех пӗлӗпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Александр Валерьянович Кузнецов, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ бюджет ӑслӑлӑх учрежденийӗн чӗлхе пӗлӗвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ. Ырӑ кун сунатпӑр сире, Александр Валерьянович. Ырӑ ир. Вот апла пулсассӑн тӗплӗнрех каласа парсамӑр пире ҫак диктант пирки, ҫак акци пирки, хӑҫан пуҫарса янӑ ӑна? Диктанта, паллах, 2013 ҫулта пуҫарса янӑ. Халӗ кӑҫал вӑл пӗчӗк юбилей тесе каламалла, пиллӗкмӗш хут иртет. Апла пулсассӑн диктанчӗ ҫав тери йывӑр пулӗ-ха, ҫав тери ӑна ӑна ҫырма пурте пултараймӗҫ пулӗ-ха. Паллах, пурте пултарасӑн пире темӗн те усси ҫук тесе каламалла. Ҫапла. Текстсем те пурте пӗлекен текста суйласа илтӗмӗр. Конкурса пире те ӗҫ ярса панӑччӗ. Тӗлӗнмелле пулин те иккӗш те пире кӑҫал Геннадий Никандрович Волков хайлавӗсене ярса панӑ. Александр Валерьянович Пайпер тата тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха малалла та. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлер-ха чӑн малтан. Сан валли ман юрӑсем, шурӑ юр ҫинчи йӗрсем, ярайман ҫырусем, чи таса ӗмӗтсем. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурре, яланах эп санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Сан валли тутасем, тунсӑхлаҫҫӗ вӗсем. Ик чӗре, ик хӗлхем, эс калаҫ итлем. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурпӗрех, яланах эп санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурпӗрех, яланах эп санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурпӗрех, яланах эп санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине яланах. Александр Валерьянович Кузнецов, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ бюджет ӑслӑх учрежденийӗнчи чӗлхе пӗлӗвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ. Эпир вара паян чӑвашсен пӗрлӗхри диктанчӗ пирки, акци пирки калаҫатпӑр. Тепӗр хутчен каласа кӑтартӑр-ха пире, миҫемӗш ҫул иртет-ха ҫак диктант? Кӑҫал ӗнтӗ диктант ҫырма пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитет. Хӑйне майлӑ пӗчӗк юбилей паллӑ тӑватпӑр эпӗ. Пӗрремӗш ҫул 2013 ҫулта ҫырнӑччӗ. Ун чухне хутшӑнакансем нумаях марччӗ, 2000 ытларахчӗ. Пӗлтӗр тӑваттӑмӗш хута 6300 ытла ҫын хутшӑннӑччӗ. Ну, кӑҫал 7000, 8000, 10000 чӑваш ҫырасса кӗтетпӗр, шанатпӑр. Пулатех пулӗ тетпӗр чӑнах та. Тӗнчере чӑваш халӑхӗ вӑл миллиард ҫын, чӑнах та чӑвашла калаҫать, миллиард ҫынран та иртет, тӗрӗссипе каласассӑн. Вот пирӗн Чӑваш Республикинче вара пӗр 10-15 ҫын хутшӑнсан та аван пулӗ, тетӗр эсир, ҫапла-и? Аплах мар пулӗ те ӗнтӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пур? Кӑҫал ӗнтӗ чи пысӑк ҫӗнӗлӗх кунта. Пирӗн ҫак акцие тӑван радио хутшӑнни пулчӗ ӗнтӗ. Паллах, пирӗн чӑваш халӑхӗн Чӑваш Республикинчи ҫур ытла халӑх, чӑваш халӑхӗ пирӗн хулара пурӑнать. Кутанҫипе наци радиопе, наци телевиденипе ҫырма пултарнӑ. Кӑҫал вара хулара пурӑнакан чӑваш, пирӗн чӑваш та, чӑваш чӗлхине юратакан ытти халӑх ҫыннисем те хӑйсен пӗлӗвне тӑван радио хумӗсем ҫинче диктант итлесе ҫырма пултараҫҫӗ, тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Анчах та, акӑ эпир паҫӑр сюжетра куртӑмӑр ӗнтӗ, ӑнлантӑмӑр, ахаль хут татки ҫине ҫырни ҫителӗксӗр. Ятарлӑ бланксем кирлӗ тесе палӑртнӑ унта. Ҫак бланксене вара вот пурте пичетлеме пултарӗҫ-и е енчен кам та кам пичетлеме пултараймӗ, вӑл тен пӗр-пӗр вырӑна пырса илерет? Ҫапла кӑна пӗр шута илтӗмӗр ӗнтӗ. Хам институт сайтӗнче, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институчӗн сайтӗнче икӗ документ файл тата PDF икӗ форматпа вырнаҫтартӑмӑр. Паллах, пирӗн кунта ытти ҫулсенче ҫамрӑк пурччӗ ҫынсем унта, ватӑ ҫынсем, телекомпьютер ҫук вӗсен. Ҫавӑн пеккисем пурччӗ, вӗсем ӗнтӗ ахаль хут ҫине ӗҫлесе янӑ. Эпӗ вӗсене те ӗнтӗ текемерӗмӗр. Чӑваш чӗлхине кӑтартас текен ҫынна мӗнле кӳрентерен? Паллах. Вӗсен ӗҫне йышӑнса пӑхса тухрӑмӑр. Пирӗн ӑсчахсем, тӗпчевҫӗсем, вӗрентекенсем тӗрӗслесе вӗсене тивӗҫлӗ балл лартса пачӗҫ. Вот калӑр-ха, вот сирӗн пата ҫырусем килеҫҫӗ. Ҫак диктанта ҫырнӑ ӗнтӗ халӗ ҫын, хатӗрленӗ. Сирӗн пата ӑна тӗрӗслеве ярса парать. Кашни ҫын ӗҫне тӗрӗслемелле вӗт-ха. Сирӗн миҫе специалист ӗҫлет-ха? Миллиард ҫынран, хӑвӑр миллиард чӑваш тесе миллиард ҫынран миллион театр тупатпӑр ӗнтӗ. Юрать. Ҫакӑн ятлама халь пирӗн ӗнтӗ районсенче, шкулсенче ҫыраҫҫӗ. Тӗрлӗ районта, тӗрлӗ шкулта ҫырма палӑртнӑ. Ҫак шкулсенче тӗрӗслекенсен ушкӑнне йӗркелеҫҫӗ. Ҫак шкулта ӗҫлекенсем тӗрӗслесе пире результатсене ярса параҫҫӗ. Миҫе ҫын хутшӑннӑ, мӗнле кам мӗнле паллӑ илнӗ, пиллекеннисене вара ятарлӑ список туса пирӗн института ярса параҫҫӗ. Мӗнлерех чыслатӑр-ха ҫак ҫынсене? Эпир ӗнтӗ Шупашкарпа Шупашкар районӗнче кунта институт чӗнсе вӗсене чыслать. Эпир сертификатсем паратпӑр, лайӑх йӗркелеме хутшӑннӑ ҫынсене, пулӑшнӑ ҫынсене тав, тав ҫырӑвӗсем, тав хучӗсем. Ҫавӑн пекех шкул ачисене, пултаруллӑ ҫамрӑксене кӗнекесем парса чыслатпӑр. Палӑртса хӑваратӑр ку Александр Валерьяновичпа калаҫмалли. Татах та пур-ха туссем, хальлӗхе эпир пӗчӗк тӑхтав тӑватпӑр. Хыҫҫӑн вара тата малалла калаҫӑпӑр. Ҫанталӑкпа Атӑлҫи перекет фончӗ паллаштарать. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ӑмӑр ҫанталӑк пулать, ҫумӑр ҫукалать. Шупашкарта 2-5, республикӑра 1-6 градус ӑшӑ пулать. Ҫил ҫурҫӗр хӗвел тухӑҫӗнчен ҫеккунтра 2-3 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. В Нижнем рыбачил, в Самаре рыбачил, в Астрахани тоже рыбачил. А где ты вообще не рыбачил? На Северном полюсе. Принимаем сбережения под выгодный процент до 18,3% годовых. Приволжский фонд сбережений. Занавес сезона в Чебоксарах. Битва двух столиц. ХК Чебоксары, ХК Барс, Казань. 25 апреля, 18.30. Ледовый дворец Чебоксары-Арена. Звони 48 22 48. Хотите увидеть себя в эфире национального телевидения Чувашии? Наш телеканал проводит конкурс «Чуваши» на всю страну. Любой желающий может прислать видео с теплыми словами и пожеланиями родным и близким. Ролики необходимо прислать до 22 мая. Победители смогут увидеть себя в эфире телеканала 28 мая. Подробные правила участия указаны в группе национальной телерадиокомпании «Чуваши» ВКонтакте. Какому веществу под силу очистить даже дождевую воду и где его производят? Это вот такая сетка, которая всю грязь, которая есть в воде, она опускает медленно вниз. Она осаждается, и вода становится прозрачной. Как развивается инновационная среда моногорода Канаш и на какие проекты в муниципалитете делают ставку? Создаем тоже среду, чтобы они э, могли реализовать свои проекты с наличием инфраструктуры. Подробности в новом выпуске программы «Сделано в Чувашии». Смотрите 24 апреля в 20 часов 30 минут. Ирхи хӑна. Малалла тӑсатпӑр хамӑр калаҫӑва паянхи ирхи хӑнапа. Аса илтеретӗп, паян пирӗн патра хӑнара Александр Валерьянович Кузнецов филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн бюджет ӑслӑлӑх учрежденийӗнчи чӗлхе пӗлӗвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ. Тепӗр хутчен ирхи салам сире. Сире ирхи салам. Александр Валерьянович, эсир мана тӳрлетрӗр те. Эпӗ туйса илтӗм хамӑн айӑпа. Хальлӗхе чӑнах та пирӗн халӑх миллиарда ҫитмен-ха, анчах та шанас килет. Миллионранах пуҫланать ведь. Миллиардер пуласси. Чи малтанах миллион пултӑр. Анчах та миллиона яхӑн пур-ха. Ытларах та ку вӑл савӑнтарать. Пурте диктант ҫырма хутшӑнсан ҫав тери аван пулӗччӗ. Анчах та ҫак пысӑк ӗҫе мӗнле ҫапла тытса пыма пултаратӑр-ха эсир? Мӗнле майлаштаратӑр? Акӑ ӗнтӗ кашни района шанса паратпӑр терӗр. Ҫапла кашни района. Вӗсем вара сирӗн пата ялта хӑйсен результачӗсене сирӗн пата ярса параҫҫӗ. Эсир вара тӗрӗслетӗр, тӗпчетӗр ӗнтӗ паллах. Ҫак пысӑк ӗҫе тума, паллах, ҫӑмӑл мар. Пулӑшакансем те пурах. Паллах, эпӗ институт куна пӗччен темест, эпӗ калаҫса татӑлнӑ. Кунта пирӗн никӗслевҫӗсем те ҫак пуҫаракансем те пирӗн нумай. Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш вӗрентӳ институчӗ, Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ, вӗренӳ учрежденийӗсем ҫавсен пуҫне ӗнтӗ пирӗн телевидени, наци телевидени, наци радио, тӑван радио, Хыпар хаҫат редакцийӗ. Ҫавӑнпа кунта пухса тӗрӗслеме те пире асӑннӑ вӗренӳ учрежденийӗсенчи вӗрентекенсемпе студентсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа тӗрӗслекенсем тата ҫавӑн пекех кашни районти, кашни ялти тенӗ пек чӑваш чӗлхи литература вӗрентекен ҫакӑнче питӗ хутшӑнса питӗ пысӑк пулӑшу парса пырать. Паллах, эсир палӑртса хӑвартӑр, акӑ тӑван радио хумисем ҫинче те ҫак диктанта ҫырма пулать терӗр. Наци радиовӗн хумисем ҫинче те ҫавӑн пекех ҫак диктанта вулаҫҫӗ. Тата ӑҫта-ха? Ӑҫта кайса ҫырма май пур? Пире акӑ Шупашкарта та тин кураҫҫӗ, кураҫҫех-ха Шупашкарти ҫынсем те. Вӗсен те тин пӗр-пӗр учрежденине кайса ҫырас килет. Тин килте ларса мар, ак халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле ҫырас текенсем валли валли хӑнӑхнӑ йӑлапа тӑватӑ вырӑн хатӗрлесе хутӑмӑр ӗнтӗ. Чи пысӑк унта пирӗн тӗп вырӑн тесе калатпӑр, чи пысӑк нумай аудитори, чи пысӑк йышӑнакан вырӑн вӑл пирӗн педагогика университечӗ. Республика тӳремӗнче, хула варринче тесе, вырӑнне ҫитме меллӗ, канлӗ унта. Пирӗн парти правительство тени вӗсем те ҫӑмӑлрах кунта, вӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ, депутатсем те ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех типӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ. Вӑл вунпа пирӗн тӑваттӑмӗш, вунтӑваттӑмӗш троллейбуссемпе вӗҫне ҫити каяссӑн, вырӑсла чӑваш филологипе журналистика факультечӗ унта темиҫе аудитори хатӗрлесе хунӑ. Тата ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ. Унта ҫывӑхри шкулсенчен пыма, шкулсенчен пыма палӑртнӑ ҫавӑн пекех хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем ҫавӑнта пырса диктант ҫырма пултараҫҫӗ. Унта темиҫе аудитори хатӗр. Тепре вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗ. Паллах, унта та пырса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑнланмалла, манӑн вара акӑ еплерех ыйту ҫуралчӗ пуҫра. Аслӑрах ҫынсем вӗсем пӗр правилӑсемпе вӗреннӗ. Ҫамрӑксене вара урӑхларах правилӑпа вӗрентнӗ. Вӗсем вара пӗр диктант ҫыраҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен, арҫын ача енчен те пӗрле ҫырнӑ пулсассӑн ӗлӗкрех. Эпир вара, эп вӗреннӗ вӑхӑтра, эпир уйрӑм ҫырма пуҫланӑ арҫын ача. Вот ҫакна мӗнле хаклама пулать? Паянхи правилӑсемпе ӗнтӗ, паллах. Е мӗнлерех? Ҫакна эпӗ шута илсе, паллах ӗнтӗ. А, кӑна та эсир палӑртнӑ-ха. Шута илнӗ. Эпӗ кӑна икӗ правилӑпа ҫырсассӑн та 50 ҫул каяллахипе те, хальхипе те йӑнӑш тесе шутламастпӑр. Вот, интереслӗ. Чӑнах та ку вӑл питӗ интереслӗ, хӑйне евӗрлӗ. Ма тесессӗн, вот 50 ҫул каялла вӗреннӗ ҫын вӑл чӑнах та пӗрле ҫырнӑ, вӑл правило пӗлет апла пулсассӑн. Вот, ну, ӑна вӗрентнӗ ҫапла, вӑл айӑплӑ мар вӗт-ха. Майӗпе ҫук, паллах. Ага. Ҫавӑн пекех ҫак акцин сӑн-сӑпачӗ те пур. Кун пирки те каласа кӑтарттӑр-ха пире. Кӑҫал ҫак чӑваш диктанчӗн сӑн-сӑпачӗ кам-ха? Ҫаплах, тӗрӗс калатӑр кунта. Кунта пирӗн ҫак йӗркелӳ комитечӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Пирӗн институт директорӗ сӗннӗччӗ Юрий Николаевич Исаев, халь вӑл пирӗн вӗренӳ министрӗ, вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ. Ҫамрӑксене хавхалантарма, илӗртме пултаруллӑ чӑваш хӗрӗсем, каччисем пур тесе хӗрсене сӑн-сӑпат туса ҫынсем пур унта, мода ҫурчӗсем темскер унта, лицо моды темскер, сӑн-сӑпачӗ тесе калаҫҫӗ. И унта тӗрлӗ косметика кӑларакан фирмӑсем пур. Мӗнле пирӗн ҫак чаплӑ акцин хитре сӑн-сӑпачӗ пулмалла мар тесе. Пирӗн пӗрремӗш ҫул Алиса Ахахпи. Ӗлӗк ӗнтӗ вӑл чӑваш пики те пулнӑ. Вӑл пултаруллӑ чӑваш юрӑҫӑ та халь вӑл, вӑл пулчӗ. Пӗлтӗр вара сирӗн кунта ӗҫтеш Ольга Элиме пулнӑччӗ. Кӑҫал вара эпӗ ҫак ӗҫе малалла тӑсса сирӗн каллех сирӗн ӗҫтеше наци радиовӗнче вӑй хуракан Мария Самгаловӑна суйласа илтӗмӗр. Аван, аван. Вӗсене вара пӗр-пӗр преми лекет-и? Премиех мар та пирӗн ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе аталантарас тесе чӑваш чӗлхине чӗпчетпӗр, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр те вӗсене паллах тав ҫыру тата пирӗн институтра кӑларнӑ е чӑваш кӗнеке издательствинче кӑларнӑ чӑвашла кӗнекесем парнелетпӗр. Пӗр пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Ку вӑл сӑваплӑ ӗҫ чӑнах та. Питӗ чыслӑ тесе палӑртса хӑварас килет. Хӑҫан арҫынсем пулаҫҫӗ сӑн-сӑпатра? Вот чӑнах та кӑҫал сирӗн пата кӑнтӑр килнӗ чухне, сирӗн ертӳҫӗсемпе калаҫнӑ чухне мана кун пек ыйту пачӗҫ ӗнтӗ. Каларӑм вара, кунта сирӗн хӗрсем нумай ӗҫлеҫҫӗ, хитре каччӑ туса паратӑр халь тесе. Килес ҫул вара. Тен пӗрремӗш хут эсӗ хӗрсем сӗннипе вара чӑваш диктант сӑн-сӑпачӗ вара тен каччӑ та пулма пултарӗ. Вӑл паллах хӗрсенчен килет. Кама сӗне те пултаруллӑ хитре каччӑ хӑвӑр тесе шутлатӑр. Паллах, эпир хирӗҫ мар. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ паллах хутшӑнакансем хушшинче те питӗ пысӑк конкурс йӗркеленме пулать, йӗркелеме пулать. Пирӗн радио итлекенсем, телекуравҫӑсем питӗ хастаррӑн хутшӑнӗҫ пек туйӑнать чӑнах та. Ҫапла, сӗнӳсене кӗтетпӗр, шута илетпӗр кашнинех. Мен ҫак ӗҫе хавхалантарса пымалла, аталантарса пымалла, ҫавӑнпа эпӗ радио итлекенсен, диктант ҫыракансен шухӑшне шута илсе тӗпе хума тӑрӑшатпӑр. Александр Валерьянович, тепӗр хутчен палӑртса хӑварӑр-ха. Пурте илтмелле, пурте курмалла. Ӑҫта ҫырма пулать, мӗнле майпа, ӑҫта ярса памалла кайран? Пӗтӗм йӗркипе, диктант йӗркипе. Диктанта халӑнччен икӗ мелпе ҫырма пулать. Пӗр радио итлесе, тепӗр интернет урлӑ, тепӗр вӑл ҫавӑн пекех тата шкулсенчен те ҫырма пулать. Тепӗр Шупашкарта пурӑнакансен, паллах, вӑл ку ӗнтӗ. Тӑватӑ вырӑнта ҫырма пулать. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ тӗп вырӑн. Чӑваш патшалӑх университечӗ тӑваттӑмӗш, вунтӑваттӑмӗш ҫав троллейбуссемпе вӗҫне илсе каяссӑн юлашки чарӑнӑва пулать. Тепре вӑл Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ Максим Горький урамӗнче. Тепре вӑл тӑваттӑмӗш вырӑн. Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ Урок урамӗнче саккӑрмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫак вырӑнсене ҫырма пултаратӑр. Диктантсене вара ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн хӑвӑрттӑн тӗрӗслесе хальхи вӑхӑтра телефонпа йӗркелеме пулать. Е унта сканерпа е фотоаппаратпа ӳкерсе интернет урлӑ диктант 2017 анчӑк тепре есе кунта пӗчӗк ҫыру тесе калаҫ пачӗ кунта. Аха. Тем Яндекс пӑнче ҫавӑнта язылмалла. Интернета кӗрсе Яндекса унта ЧГИГН тесе ҫырса пултарнӑ та тӳрех пирӗн суд сайчӗ тухать. Пӗрремӗш йӗркерех ҫавӑнта кӗрсе пӗрремӗш страницӑра унта пӗтӗмпех ҫырса ӑнлантарса панӑ. Бланкӑсем те ҫавӑнтах вырнаҫнӑ. Ӑна уҫласа илме пулать. Александр Валерьянович, пысӑк тав сире пирӗн пата паян иререх хӑнана килнӗшӗн, ҫак акци пирки тӗплӗн каласа панӑшӑн шанатпӑр. Пирӗн телекуравҫӑсемпе радио итлекенсем хутшӑнасса, ҫырасса, хӑйсене тӗрӗслессе. Эсир вара мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ха вӗсене? Сире пысӑк тав ҫакӑн пек передачӑна чӗннӗшӗн. Диктант ҫыракансене волейбола каласа хумалла, хумханмалла мар, хӑрамалла мар, вӑтанмалла мар. Сире никам та япӑх паллӑ илнӗ тесе намӑслантарма шутламасть те. Эсӗ питӗ хӑвӑра шанмастӑр пулассӑн. Хӑва ята ҫырмасан та пултаратӑ. Унта пирӗн ваттӑн ят пур. Ваттӑн ят вырӑнне унта пирӗн Нарспи, Чӗкеҫ, такам та пур. Сетнер, Тӑхтаман та пур унта, такам та курак, чакак такам та пур унта. Ҫавӑн ҫырса кайма пултаратӑ. Анчах та ҫавӑнта анчах та пирӗн те пӗлтӗр те 15 те ҫирӗм Нарспиччӗ. Ҫавӑнпа тата унта пароль текенни пур. Ячӗ суйласен ят, вӑрттӑн ят пароль пулассӑн та, ҫав пароль, паллах, кашни урӑхла пулать. Кам та ҫуралнӑ ялне ҫырать, кам хӗр чухне хушаматне унта е амӑш ятне, ашшӗ ятне ҫырать, ача ятне ҫырать. Ҫавӑнпа пӑтахӑнса каймастпӑр. Хӑвӑн ята лайӑх ҫырсассӑн эсир паллах тупма пултаратӑр. Эпӗ пиллекеннисене списокне вырнаҫтаратпӑр сайта. Ыттисене шута илетпӗр те, вӗсене малашне те лайӑх ҫырса ӑнӑҫу, лайӑх ҫырма ӑнӑҫу сунса вӗсене, паллах, пичетленместпӗр. Хӑйсене ӗҫне пырса пулас тет пулсассӑн, паллашас теҫҫӗ пулсассӑн, паллах, пирӗн институтра вӗсем упранаҫҫӗ, вӗсем тухса пӑрахмастпӑр, архивра вӗсем тӗплӗн папкӑсене пуҫтарса хунӑ. Хуть шывата та алӑ ҫулсессӗн хӑйсен ӗҫне пырса тӗрӗслеме пултараҫҫӗ кӑмӑллакансем. Мӗн тери аван. Ҫапла. Апла пулсассӑн историре йӗр хӑвараҫҫӗ. Ҫапла. Кайран тепӗр конгресс мӑнукӗсем. Вот кунта ман анне ҫырӑн тесе, ман асанне ҫырӑн, кукамай ҫырӑн тесе, кукаҫи ҫырӑн тесе пӑхсӑма пултараҫҫӗ, савӑнма пултараҫҫӗ. Вот. Пурте диктант ҫырма туссем. Ҫапла. Тата халӗ ман шутпа черетлӗ юрӑ итлемелле, ҫавӑнпа та эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, тураттарах куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, ҫирӗп туратпа юратнишӗн, юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Кӗшкелӗхре майӑр пуҫтарар, Тураталса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс саван. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи уявсемпе паллашатпӑр, паллаштаратпӑр. Пӗтӗм тӗнчипех паян ҫамрӑксен пӗр шухӑшлӑх кунне уявлаҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен ку уява 1957 ҫулта паллӑ тунӑ. Тата паян пӗтӗм тӗнчипех лабораторинче, экспериментсенче усӑ куракан чӗрчунсене хӳтӗлемелли кун. Вот енчен те улиткӑсене эсир амантатӑр пулсассӑн, явап тыттарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян газланӑ шыв ҫуралнӑ кунӗ. Вот эпир час-часах Газировка ӗҫетпӗр, туссем. Ак, паян вара газировка ҫуралнӑ кунӗ. 1930 ҫулта Шупашкарта чӑваш кино ӳкернӗ Аппайка кинофильма пирвайхи хут кӑтартнӑ. Шупашкарта 1966 81 ҫулсенче Моисей Спиридонович Спиридонов художник ӗҫленӗ хваттерте мемориаллӑ музей-хваттер уҫнӑ. 1942 ҫулта Америка юрӑҫи, артисчӗ, композиторӗ, режиссерӗ, продюсерӗ Барбара Стрейзанд кун ҫути курнӑ астӑватӑр пулӗ. Алена лайӑхрах пӗлет. Барбара Стрейзанд. Малла, малла вара пӗлетӗр туссем хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ Ирина Чащина паллӑ тӑвать. 1970 ҫулта фольклорист, сӑвӑҫ, тӑлмачӑ, философи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Эсрел Григорьев Семен Григорьевич Куславкка районӗнчи Анчӑккасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта скульптор, график, Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ художникӗ, СССР художниксен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Баскак поселокӗнчи кун ҫути курнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Вадим тата Гавриил ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та Вадимсене тата Гавриилсене эпир саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне туссем аса илтеретпӗр, паян эпир сиртен сӑвӑсем кӗтетпӗр, чӑваш чӗлхине халалланӑ сӑвӑсем. Акӑ Диана Пушкина ҫырса янӑ пирӗн пата ырӑ ир пултӑр Алена тата Вася. Ик юлташ ак эфира пуҫлаҫҫӗ. Уҫӑ та хитре вӗсен сасси. Мӗнле ҫыннӑн килме итлесси. Ярӑпӑр сире ирех салам. Эсӗ те мана салам ярсам. Кунӗ ирттер сирӗн пит аван. Анчах кофе тутанма ан ман тет. Диана, ырӑ ир пултӑр. Вӗри кофепе вӑранӑр пирӗнпе пӗрле. Диана патне эпир пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр. Ҫапла. Тата малалла вӑл хӑйӗн шухӑшне те палӑртнӑ. Эпӗ тӑван чӗлхене питӗ юрататӑп, яланах пиллӗк паллӑ илетӗп. Чӑваш чӗлхипе мана калаҫма та, юрлама та, сӑвӑ ҫырма та ҫӑмӑл. Ман шутпа, хамӑрӑн тӑван чӗлхене манмалла мар тет. Тӗп-тӗрӗс. Килӗшетпӗр санпа, Диана. Манмалла анчах мар, активлӑ усӑ курмалла. Ҫапла. Кулленех усӑ курмалла. Яланах пӗлӗшсемпе, тантӑшсемпе, туссемпе калаҫмалла. Светлана Светлицкая ҫырать: «Эс те чӑваш, эп те чӑваш, пиртен чӑваш никам та ҫук». Вӑйлӑ Вот ҫапларах. Светлана Скворцова та хӑйӗн шухӑшне ҫырса янӑ. Эпӗ тӑван чӗлхене питӗ юрататӑп. Паян та тӑван чӗлхепе усӑ куратӑп тет. Вот. Тӗрӗс тӑватӑн. Мӗнех, туссем, тата тепӗр илемлӗ юрӑ курса савӑнар-ха. Итлесе савӑнар, курса савӑнар. Киленер. Киленер. Ырлӑх курар. Ҫуркунне пултӑм эп сана Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм Парнелерӗм хам юратӑва Туссем юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче туссем аллисемпе. Шупашкар! Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса Хыттӑн чуп тӑваттӑн эс мана Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, Явӑначчӗҫ, явӑначчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пире юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Пурте пӗрле парнелерӗм па. Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Эй! Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паян, паллах, эпир хамӑр тӑван чӗлхе пирки, чӑваш чӗлхи пирки кӑсӑклине пӗлӗпӗр. Чӑваш чӗлхи тӗрӗк чӗлхисен ҫемйине пӑлхар ушкӑнне кӗрет. Вӑл ҫак ушкӑнри пӗртен-пӗр чӗрӗ чӗлхе шутланать. Вот еплерех. Чӑваш чӗлхинче музыка инструменчӗсем ҫинче вылямаҫҫӗ. Вӗсемпе калаҫаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, флейта кала, флейтӑпа кала. Вот куда интересно. Чӑваш литература чӗлхин никӗсӗнче Тутар Республикинче вырнаҫнӑ Пӑва районӗн калаҫӑвӗ иккен. Чӑваш чӗлхинче хитре сӑмахӑн 50 синоним. Хӑшӗ-пӗрисене асӑнсах хӑваратпӑр. Илемлӗ, капӑр, кӗрнек, маттур, нар, сарӑ, паха, селӗм, хӳхӗм, чипер тата ытти те. Ӑсчахсем тӗпченӗ тӑрӑх вырӑс чӗлхи чӑваш чӗлхинчен 100 ытла сӑмаха йышӑннӑ. Ахах, ункӑ, хуҫа, ҫырма, акӑ тӗслӗхрен ҫак сӑмахсем вырӑс чӗлхине куҫнисем шутланаҫҫӗ. Вырӑс чӗлхинчен чӑваш чӗлхине мар вӗсем, чӑваш чӗлхинчен вырӑс чӗлхине куҫнӑ. Вот еплерех. Малалла. Чӑваш чӗлхинче р саспаллинчен пуҫланакан сӑмахсем ҫук. Р саспаллинчен пуҫланаканнисем вырӑс чӗлхинчен куҫнӑ иккен. Интереслӗ вӗт. Ҫапла, пӗлмен те тен хӑшӗ-пӗрисем. Чӑваш чӗлхинче грамматика несӗлӗ, вырӑсла эпир род тесе палӑртатпӑр, ҫук. Вӑл местоимени хӗрарӑма та, арҫынна та палӑртма пултарать. Чӑваш чӗлхинчи виҫӗ диалект пур. Тури, анат енчи тата анатри. Турисем ҫок тесе калаҫҫӗ пулсан, анатрисем ҫук теҫҫӗ. Ҫок пуль. Ҫук пуль. Чӑваш чӗлхинче питӗ нумай омоним. Пӗр пек илтӗнекен, ҫырӑнакан, анчах тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем. Тӗслӗхрен, ҫу сӑмах. Аха, ҫумӑр ҫу тата сар ҫу ҫу. Ҫу уйӑхӗ пур. Акӑ ӗнтӗ нумай та юлмарӗ ҫу уйӑхӗччен. Ытти чӗлхесем пирки калас пулсан, тӗнчере эрнере пӗрер чӗлхе ҫухалать. Ай-уй. Ытларах чухне чӗлхепе пӗрле унпа калаҫнӑ халӑх та, унӑн культури те пӗтет. Лингвистсем палӑртнӑ тӑрӑх, тепӗр 25 ҫултан хальхи чӗрӗ чӗлхесенчен 10 пайӗнчен пӗри ҫеҫ юлӗ. Тӗнчепе ҫыхӑну тытмалли хатӗр шутӗнче Китай, Китай чӗлхи пулӗ. Иккӗмӗш вырӑна вара хинди чӗлхи тухӗ. Интереслӗ ку. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх тата хальхи вӑхӑтра тӗнчере 6000 те сакӑр яхӑн чӗлхе. Вот 7000 патнех. Вӗсенчен ҫуррипе сакӑр континентра калаҫаҫҫӗ. Чи пуян чӗлхеллӗ ҫӗршыв Инди. Унти халӑх 845 чӗлхепе тата диалектпа усӑ курать. Ун хыҫҫӑн Папуа пырать. Унта 600 яхӑн чӗлхе. Планета ҫинче Китай, акӑлчан, испан чӗлхисем чи анлӑ сарӑлнисем. Пӗрремӗш теҫеткере ҫавӑн пекех хинди, ара, бенгал, португал, вырӑс, яппун тата нимӗҫ чӗлхисем. Ҫаксенчен ҫуррипе Европӑра калаҫаҫҫӗ, апла пулин те Европа тӗнчери чӗлхесен 4 проценчӗшӗн ҫеҫ тӑван ҫӗршыве шутланать. Унсӑр пуҫне акӑлчан чӗлхи 341 миллион ҫыншӑн тата таса тӑван чӗлхе пулсан, бизнеспа информаци технологийӗсен тӗнчинче тата 350 миллион ҫын ӑна хӑйӗн иккӗмӗш тӑван чӗлхе пек хаклать. Китайпа акӑлчан чӗлхисем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ пулсан, вырӑс чӗлхи пирки апла калаймӑн. Вӑл хӗсӗннин сӑлтавне ҫакӑнта та шырамалла пулӗ. СССР Союзӗ арканнӑ хыҫҫӑн вӑл е ку республикӑра вырӑс чӗлхине вӗренес вырӑнне акӑлчан чӗлхине мала хунӑ. Вот ҫапларах туссем. Паллах, чӗлхесем пирки нумай калаҫма пулать. Кашни чӗлхе хӑйне евӗр, хӑйне евӗр илемлӗ, хӑйне евӗр кӑсӑклӑ. Ҫапах та пирӗншӗн пӗртен пӗр тӑван чӗлхе паҫӑрах палӑртрӑмӑр вӑл чӑваш чӗлхи. Тӑван чӗлхе. Малаллах хамӑр кӑларӑма эпир тӑсӑпӑр, анчах та тӑван радио хумӗсем ҫинче малаллах чӑвашла калаҫӑпӑр, малаллах чӑвашла юрӑсем итлӗпӗр. Сире те пӗрле эпир чӗнетпӗр тӑван радио хумӗсем ҫине. Пӗрле калаҫӑпӑр, унта та пӗрлех савӑнӑпӑр. Чаплӑ хулара эп пурӑнатӑп, ман тӑван ҫӗршывӑм Чӑваш Ен. Телее кунран кунах туптатӑп, тӑрӑшсан йӑлтах пулать иккен. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Чӑвашсем сӑпайлӑ халӑх теҫҫӗ, эп ҫирӗплетсе калам ҫакна. Ҫӑкӑр тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ, яланах хисепле хӑнана. Анлӑ.